Good morning. Vloggertarneq ingerlateqqilerpara. Massakkut selfie stickilerlunga. Godmorgen. Taava ullumikkut aamma skuukka assiliariinnartarakkit eqqarsarlunga misilillugit, atorlugit suliartorniarlunga. Pitsaavallaanngillat uku aamma kusanaraluaqalutik pitsaasumik sanaajunngitsut malunnarpoq arriitsuaqqamik ingerlanarput. Immaqaluunniit aamma kimmit isikkama ataannartut sungiuppallaarsimaannanngikkukkit. Ajorpallaanngikkaluaqaat naak. Kisianni arriitsuaqqamik ingerlavunga. Aamma apisorsuanngorpoq. Taamalu oquisaartigisunga massakkut. Ulloqeqqanut nerigama qaalerpallaannginnama ilaqqikkiartupallalaalerpakka arlaannik oqinnerusumik. Kisianni neriuppunga apivallaassanngitsoq oqorsaatikitsuaraagama qanormaa. Inuit isigisut vloggerneq nalugunga unittariaqarpoq. Immiussisinnaannginnama inuit akornanniitillunga nangeqqilerpara ulloqeqqarninni kingullermik immiussivunga massakkut unnuk arfineq-marlunngoriartorpoq. Naluara nipaa qanoq issanersoq anorlikujulaangajakkami anoraasuaqarami taava. Apeqqutit akiortussuakka ullumikkut. Facebook Liverlunga apereqqusinikuuvunga assigiinngitsut, suulluunniit apeqqutit akisinnaavakka kisianni sanigorninni tunnganerusut kisimik apeqqutinneqarnerupput. Taavalu immaqa kronologiskimik ingerlariaruma nuunuaraallunga. Angisuukullaanikuuvungagooq, anaana taama oqartarpoq. Aamma asseqarpunga angisuukullaasunga. Taava kisianni taassuma kingorna imatut angisoorsuunikuunngilanga, oqimaassusissannik oqimaassuseqarnikuuvunga. Tamannalu 2006 tungaanut ajunngitsumik inissisimavoq. Kisianni 2006 kingorna alliartulerpunga aatagigaluara toqukkut peerummat. Tassani taava puallariartornera siulleq aallartippoq. Inoqalermat naasillami qikkallalaarpara. Inueruppoq. Taava puallarujussuarpunga, puallareruttuinnarpunga, piffissap ilaani sanigoqqittaraluarlunga kisianni oqimaalligaluttuinnarpunga. Aamma iluamik aallartinnaveernikuuvunga aamma taanna isertunngisaannarpara. Imminut akuerisinnaajunnaavillunga kisianni naggataani imminut akueriniarneq ingerlatilerpara naak nammineerlunga upperinngikkaluarlugu. Timera taamaattussiaammat, anoraasuarpoq. Taava qarliit Islandiliarpunga siornaak anginerpaaffinni, qarliit størrelse 54 atorlugit. Taava massakkut størrelse 42-miippunga. Taava siullermik kanngunngisaraluarakku aamma oqarnissara qanoq oqimaatsiginikuunerlunga. Oqarsinnaasutut massakkut misigisimavunga, 1 meter 73-iuvunga, arnaq portulaartukkullaavunga, kisianni 130 kilomiinnikuuvunga. Massakkullu 89 kilomiillunga. Tassa imaappoq 41 kilo oqilinikuuvunga. Nalunngilara angissusera malillugu oqimaassusissannut minnerpaamik 14 kilo suli oqilisussaasallunga. Sajukujuppoq selfie stangera pitsaanerpaannginnami. Taava taamaammat Suli oqimaappallaalaarpoq aamma suli aqqutiga una suli naammassineqanngilaq. Taakkuuppullu. Inuinaasaq akornaneeqqilerpunga. Massakkut fitnessertarfik misileqqaariartuleriga, Maniitsup timersortarfiani fitnessertarnikuugaluarama taava coronap nalaanili unittoorama uninnganikuullunga kiisami aatsaat aallarteqqilersunga. Atagu immaqa fitness inoqarpallaanngippat apeqqutit ilaat taqqamani akisinnaassuakka. Nå, naammassisimanngilara immiussillunga silami. Apeqqutit ilaat massakkut vloggi una immiunnera ullut pingajussaat ingerlaterujoorpara. Taava apeqqutigineqarpoq aamma sinittarnikkut allanngortissimanersut, uanga sinittariaasera allanngortikkuminaattorujorujorujorujussuummat sinittarnera pitsanngoriarnanilu ajorninngoriarnikuunngilaq. Taava aamma nerisat tungaatigut allannguutit immikkut oqaluttuarisariaqassuakka taakku 2 minutsit iluinnaani akineqarsinnaanngimmata, taamaammat taanna vloggiutinnagu kisianni soorlu paasissutissanik immersuisumik immikkut videoliarissavara tassuuna aamma paasinarnerujussuussaammat ilinnut uannullu ajornannginnerusumik. Kisianni allannguutit aamma ilaginerpaarpaarpaasaa immaqa annertunerpaarpaaq qamuuna nuannaarneq, qamuuna imminut tusarnaarneq, taavalu iperagassarparparparpassuit assigiinngitsut iperartiternikuullugit aamma. Ilumoortumik oqitsorsioqaanga inuunera nuannarersuarpara, soorunami unammillernartut assigiinngitsut naapittarpakka kisianni oqimaatsutut tigunagit, allaanngilaq, arlaat suna pinerpoq bremseqqalaartoq kisianni suli ingerlasinnaallunga, kisianni suli piumassuseqarlunga, kisianni suli nukissaqarlunga ingerlaqqinnissannut. Vloggeriaaseq allaanerujussuaq misilippara una, tamarmik taamaattuaannassanngillat, taamaammat eqqaamallugu nuannarigukku soqutigigukkillu saqqummiuttakkakka malinnaanissat subscribe taarlugu, abonner taarlugu, oqaaseq sorleq atornerit illit apeqqutaaginnarpoq. Aamma Snapchateqarpunga, Snapchati aajunngitsooriaannaavoq immaqaluunniit misilittagalaarama aamma ujarsinnaavat. Aamma TikTokimut ilanngutipajuusannikuugama. Aamma tassani videoliakka takusinnaavatit qanoq ukiut marluk iluanni allanngoriarsimatiginersunga TikTokki brugerinma iluani, 2018-imi TikTokki immiunnikuusakka allarujorujorujussuupput. Nå, tulliani video eqqartugassakka immaqa nerisat tungaatiguuneruvoq. Taamaammat takoqqinnissaq qilanaaralugu ajunnginniarisi. Bye.